Eng'ana y'ogoichania korwa chinsemo chia chinsemo chi'ekenyoro kia Irianyi egotoka egotoka Amabuko sub-location ase abamenyi be chinsemo echio banyare koba bakoboka na ogoichana okonene magega y'omogaka oyomo gotoka gasiretie obogima bwaye ase omogaka oyio ase erieta Richard Ogoti nigo atoka gaesungeti gose omobere oye otoka gosugunaine ase omote. Negento abamenyi be chinsemo echio banyare koba bagoichanera na korwa ebirengererio biabo Na omogambi bwe chinsemo echio nigo anyare koba gakorua okoboria ase onde bwensi obwate omochando onde bwensi onye akaba agosanga noyomwabo ribaga ri'okoimokia ekerengererio gi'okwerusia obogima. Na akarua agacha akarara. Bono buna ararete rende bono bono mambia rende nario nario aika chinsa omwana naro oyominto oteba ng'a nigo aboka omotebia ng'a nonde akorigia obwate besa yaye na kobarora iga abwo ase amatanga. Nario rende acha bono okora egekora eke, bono nari ngocha goakerwa esimi ng'a yaya, ng'ai ore? Nabatebi bono inche noo ndaire. Ng'ogoteba yaya, oyo otokire maate aye endugu yane Richard Ogoti, nere noo aitete. Bono mambia na nabokire, naende naigure bono ng'a kai, aria isiko gwachiete, naende amang'ana aro arorekanire ororo. Inki? Ng'a naende gote omoigwa oo naende oria onde omwabo konya bare komo nere barwarete amo. Nere oyocheng'enenirie omote igoro, twaba nogokumia, nonya naende twansire esabari gocha, twaikire nka iga iga, twanyora nekeene. Erieta, engoroko ya Farini, ende ekaseni ase aba banyorire obokong'u, na intwe nabo tore na omoichano omonene, egekogera korwa igoro buna twarenge nere, noo twarenge amo nere mpaka endagera tokarosia akaria buya. Bono ekero twatokeire bono mambia buna bonyorire eke kianyorire koba gekomonyora, twabeire na ogokumia okonene. Na intwe nabo toichanete buna efamiri, buna aya nararia ayanyorire gagotonyora. Egento ndatebie abanto baminto especially abasacha, nkeri ng'a ekero obwate ring'ana, gose ekero obwate amagwaso ande onsi, tiga gwasanga na abande, Gose nonye intwe gwatorigia, nabo okonyora ng'a ora oraebeke ng'a ring'ana ne rinene, lakini onyore ng'a ne ring'ana ekero gwasangire na abanto, riakeire. Igo etoreee na ogokumia sana, especially seito igaa Ichuni ward, ring'ana eri ria abasacha kweng'enta, kwerusia obogima riabeire ri riabeire naro sana. Igo togosaba abanto baminto, naende gochakera inche buna bono iga ninche ndangerie chibarasa chia abagaka, Erio totebani ng'a inki tobwenerete gokora, ekero nonya nyomba amang'ana aro, kwanyora ng'a naki tokobekana, erio ntokoira hatua ya okweng'enta, gose ya okorusia obogima bwaito chingaki chitaraika, ase eng'encho korusia obogima bwao, na ekebe gochia ase Nyasaye.